Ay, ay, ay. Azul fell-awen, azul d aḥmayan, i wid ɣ-d-ittabaɛen, i wid ɣ-iḥemmlen. Azul akk fell-awen. Azul, azul d aḥmayan. Wellah, ula d ar nettuɣaḍ. Ar d as-tiniḍ d imeɛḍar. Iqbayliyen, as-tiniḍ c'est des personnes à mobilité réduite. Iqbayliyen, as-tiniḍ nekkni, on est handicap, nesɛa un handicap, neɣ nesɛa des handicaps. As-tiniḍ yella wacu ɣ-ixuṣṣen. Mi ara waliɣ akka aqbayli, s ifassen-is, s iḍarren-is, s lmux-is, s uɛebbuḍ-is, s tuyat-is, s yedmaren-is, s yiles-is, s lmux, s la physionomie-ines, s lfizik-ines. Wway gar-aneɣ, nekkat akk amek ara iffeɣ wihin, amek ara rreɣ tablaḍt ɣef wihin, amek ara ttiriɣ ɣef wihin, amek ara ɣelbeɣ wihin. Tagi wway gar-aneɣ. Mi ara nessiweḍ ad nettwali belli newweḍ armi d-nettawi ar waytmaten-nneɣ, wid ara yerren tablaḍt i gma-k aqbayli, ad d-iniɣ ur d-yeqqim wara. Ur d-yeqqim wara. Nseyya akk. Nseyya akk amek. Ara d-nekkes lmux-nni wen-rran i 62 ar ass-a. Nekkes-d une minorité kan, une petite partie d tamecṭuḥt. La majorité, lmux-nni afuḥan, kunwi i yugin ad t-id-nekkes. Kunwi i yugin ad t-id-nekkes. Ur ken-ttɣaḍen ara warrac imecṭuḥen, wwḍen armi ssnen, ẓran d acu ten-yuɣen. Aqcic amecṭuḥ, ẓram akk d afrux. Normalement, ur ikeččem ara di tlufa am tigi. Aqcic amecṭuḥ, mačči d netta ara k-iprotijin, d kečč ara t-iprotijin. Aqcic amecṭuḥ, mačči d netta ara k-id-issakin, d kečč ara t-id-issakin. Aqcic amecṭuḥ, d kečč ara s-iṭrasin, d kečč ara s-imlen iberdan, mačči d aḥettem ara tḥettmeḍ fell-as ad iruḥ akka neɣ ad ixdem aya. Tella la règle s wamek ttṛebbin, akken i ɣ-d-ṛebban lejdud-nneɣ, imawlan-nneɣ, ad tt-netbeɛ, xaṭer ttṛebga i ɣ-fkan akk lejdud-nneɣ, imawlan-nneɣ, d ayen yelhan, xas ulamma yella ciṭuḥ n lexṣaṣ. Ad k-iḥrez Ṛebbi, ad k-d-ifk Ṛebbi teɣzi n leɛmer. Ad ig Ṛebbi tamɛict-ik ad tili tif akk timɛicin n Iqbayliyen, tif akk tamɛict n Iɛerbuben, tif akk tamɛict n yinselmen. Ad k-iḥrez Ṛebbi. Ad iɛuzz Ṛebbi, ad icebbeḥ Ṛebbi wid i k-id-isɛan. Tidet i d-iffɣen deg uqemmuc n weqcic. Ad nruḥ ar yiwet n lḥaǧa nniḍen, ay atmaten. Ḥuddu ḥunnu fell-ak. Normalement, amkan-agi tessnem-t. Tessnem-t. Berbur, stade, les bâtiments Berbur. Ay aytma. Igad akk d-ittruḥun akken ar da, yal yiwen yeẓra iman-is. Truḥ ad txedmeḍ ccɣel-ik dagi. Tawiḍ la poubelle-inek syagi. Tawiḍ-tt. U daɣen, truḥ ad txedmeḍ ccɣel-ik dagi. Ṭṭef aqemmuc-ik. Fiḥel ṭṭyaḥa. Fiḥel rregmat. Aql-aɣ akk en famille nettɛici dihin. Ɣef 1 n ṣṣbeḥ, ɣef 2 n ṣṣbeḥ, ɣef 3 n ṣṣbeḥ, wallahi lɛaḍim ma tzemreḍ ad teqqimeḍ en famille. Wallah. Wallah ar bezzaf. Yal yiwen yeẓra iman-is dagi, en tous les cas. I tayeḍ nniḍen, ur ẓriɣ ma d lɛibad, ur ẓriɣ les animaux. Ayi dagi tameṭṭut argaz, en famille, am agrud, am tmeṭṭut, am umɣar, am kullec. Acu-tt liḥala-agi? D acu-tt liḥala-agi? I ṭṭerf ama d ṭṭerf. I ṭṭerf ama d ṭṭerf. Ya ṭṭerf ama d ṭṭerf. Allah ibarek, heggan-awen-d ameṭreḥ ad teṭṭsem, am sufella ad testeɛfum f iman-nwen. Lxawa-nni, apparemment. Tanemmirt-im, tanemmirt-im. Ad yeɣleq. Yeɣleq la poubelle. Tzemrem akk ad tɛeddim. Donc, dagi, deg Iɛekkuren, deg Iɛekkuren-agi zik, tella Sonatrach, tella la RSTA, tella la Fontaine Fraîche, yella lluzin, anda lluzin, Uqci, Iferki, Buxnac. Iɛekkuren asmi llan Iṛumyen, ad txellṣeḍ bac ad d-tɛeddiḍ ar dinna. Ass-agi mi d inselmen, ha-t-an amek i ɣ-ttarran. Nekkini, yak tkecmem akk ar tneslemt mebla dossier. Mebla dossier. Ulac win iḥettmen, a wen-ini xedmet-d l'extrait de naissance, casier judiciaire, carte d'identité, certificat de nationalité, casier, amek i s-qqaren, certificat de résidence, xemsa les photos, certificat médical, f Tizi-Ouzou, bonne santé, neɣ anda ẓriɣ ddin n Ṛebbi, akka i tkecmem ar tneslemt. Sans dossier. Nekk aql-i ffɣeɣ taqbaylit-agi-nwen mebla dossier. Ula akka tteffɣeɣ teqbaylit-agi-nwen, fiḥel ma xedmeɣ-awen la dossier. Fiḥel ma xedmeɣ-awen la démission, comme quoi je suis plus kabyle. Aql-i ffɣeɣ-tt. Ma d tagi d taqbaylit. Ma d tagi d taqbaylit. Ur ẓriɣ ara anda ara nessiweḍ, ur ẓriɣ ara amek i ilaq ad nɛic, ur ẓriɣ ara acuɣer i nxeddem akk tigi, acuɣer meḥsub i nessaweḍ akk ar wannect-agi, acuɣer. Ha-t-an ula diɣ ad tettwalim les commentaires n diri akk dagi, d iɛerbuben, mais bac akken ad tewtem amek ad ten-tessinyalim, ur ten-tessinyalim ara. D afraḥ i tferḥem, d taḍsa. Kunwi axaṭer nɛawen-it déjà widak akkenni, widak i d-ittawin irgazen ar tlawin-nsen. Kunwi n werbaɛ-nni, parce que tettwalim akka des Arabes kecmen-d ar daxel-agi, des capuchons kecmen-d ar Ḥmed Aberkan, d kunwi ad ten-yessinyalin. Bon, je peux les bloquer, mais je peux pas faire deux choses à la fois. Ur zmireɣ ara ad wen-d-hedreɣ en même temps ad ttblokiɣ. C'est à vous, vous êtes abonnés, vous êtes mes abonnés. Neɣ ma ulac, ffɣet, ffɣet i ddin n Ṛebbi la page-iw. J'ai pas besoin de vous. Ffɣet. Win ad d-iruḥen s axxam-iw ad yi-sserɣ, ffeɣ. Truḥeḍ s axxam-iw ad teččeḍ, ad teqqimeḍ, ad tgerrzeḍ, ad testmtɛeḍ, ad tesleḍ acu d-qqareɣ, mreḥba. Ma truḥeḍ s axxam-iw bac akkenni ad tettaḍsaḍ fell-i, yerna ad k-d-fkeɣ ad teččeḍ, ad k-ččareɣ aqerruy-ik d lmakla bac ad tiliḍ à l'aise, ad k-ččareɣ aqerruy-ik d lmakla, parce que d lmakla i wen-ttakeɣ nekkini. D lmakla i wen-ttakeɣ. Aqerruy-nwen yelluẓ. Ma tessinem amek ileḥḥu ayen, ad truḥeḍ ad tuqmeḍ uqamum-ik ad tettferriǧeḍ, ad tettɛassaḍ nekkini anda ara ccḍeɣ, neɣ anda ara d-tekkseḍ, ad tawiḍ ar TikTok, neɣ d ayagi kan i tessneḍ. Mais bac akken ad twalim d acu, ma yella ad twalim aṭeḥḥan, ad twalim mmi-s n leḥram, ad twalim akabiču, ad twalim, ad tɛeqlem, signalit-ten. Amek xeddmen akk Waɛraben, xeddmen akk Waɛraben Facebook, xeddmen akk Waɛraben, ayen ur nettwali ara annect-agi n rregmat. Kunwi ma yelha yiwen, iḥemmel-iken ad t-tregmem, neɣ ad s-d-tawim wid ad t-iregmen. Ma yella yiwen ikreh-iken, yettawi-ken ar leḥbus, ad ken-yesskan am yeqjan, a win ad t-tḥemmlem. Kif kif. Inɣa-ken usṭuṭṭec. Ad tesṭuṭṭceḍ, kcem-d ad tferrǧeḍ. Ad tɛasseḍ. Ma ɛerḍeɣ-k-id ar tmeɣra, mačči weḥd-i ara qableɣ tameɣra. Ɛerḍeɣ-ken-id, ma yella imenɣi ula kečč ad d-tekkreḍ. Ma yella win yetɛeddan ɣef tmeṭṭut ad d-tekkreḍ. Ma xuṣṣeɣ ad d-tiniḍ aql-i da. Ɛerḍeɣ-ken-id ar tmeɣra, kunwi ad truḥem ad tferrǧem, ad tceḍḥem, ad tezhum. Oui. Mais bac ad yi-d-tawim wid ad sxeṣren tameɣra, ur ilaq ara. Ɛerḍeɣ-k-id ad d-tawiḍ wid ad sxeṣren tameɣra. Ha-ten-a d Leqbayel amek gan. Wellah ma ttekleɣ fell-awen, ah. Wellah ma ttekleɣ fell-awen. Ẓriɣ ad ruḥeɣ ar tmurt, ay awin ar lḥebs, kullec. Yiwen, ẓriɣ bla Rebbi. Ar yiwen deg-wen ma iḥerrek. Ẓriɣ, wala-ken. Wwḍen-awen s ixxamen, wwḍen-awen ata. Wwin-awen argaz, iḍelli wwin-awen taqcict n 14 n sna. Ah, attan ur d-tban ara. Ah, rnu-yas ass-agi, rnu-yas atan wwin-awen aqcic. Arǧu tura, rnu-yas wwin-awen taqcict. Wwin-awen taqcict. Wwin-awen asmi-s aqcic. Ah, iḍelli kan i d-iffeɣ i lḥebs, ata. Alors, Djamel Azaïm a été récemment libéré après avoir injustement passé 2 années de détention dans des prisons algériennes pour des motifs complètement farfelus. Le jour même de sa libération, le 12 décembre, nous avons appris qu'il avait été de nouveau arrêté et conduit, anda yella, il a été, bon, et conduit dans un commissariat dans lequel il a subi des violences et a été terrorisé par des policiers en civil. Il a été menacé de représailles qu'il venait s'exprimer publiquement ce qu'il avait enduré. Pris de panique et ne voulant pas se retrouver de nouveau en prison et subir des tortures dont il a déjà souffert à l'image de nombreux détenus dans l'opinion. Donc, nous alertons par la présence des institutions et organisations internationales sur le risque encouru par Djamel Azaïm dans le cas où il se confirmerait qu'il soit entre les mains des services de sécurité du régime algérien. Nous rappelons par ailleurs l'ONU, l'ONU à l'Algérie, notamment par rapport à la définition de certains textes de loi en rapport avec le domaine sécuritaire et la lutte antiterroriste récemment approuvée. La rédaction Asiwel. Djamel Azaïm, ata. Kul d-uqal mala. Alors, ad ttekleɣ fell-awen kini, ad ttekleɣ ɣef ddreɛ-iw, ad ttekleɣ ɣef yiman-iw, ad ttekleɣ ɣef Fransa, ad ttekleɣ ɣef Nana Fafa, ur ttekleɣ ara fell-awen. Ad ttekleɣ ɣef Fransa, c'est tout. Ur ttekleɣ ara nekk ɣef iɛerbuben-nwen, ɣef inselmen-nwen, neɣ ɣef kunwi. Remarque awal yenna-t-id Poutine. Poutine-agi tettwalim akka dagi, ata, ur tessinem ara. Atan dadda-twen Poutine. Yenna-yak, l'Afrique, un cimetière. Donc, le président russe Vladimir Poutine a déclaré que l'Afrique est un cimetière. Quand un président africain, un général africain ou un entrepreneur africain devient riche, il envoie son argent et son or en Suisse. Il se rend en France pour un traitement médical. Il investit en Allemagne, il achète à Dubaï, il consomme des produits chinois, il prie à Rome ou à la Mecque. Ses enfants étudient en Europe et au Canada et prennent toutes des nationalités occidentales. Il voyage au Canada, aux États-Unis, en Europe pour le tourisme. S'il meurt, il sera enterré dans ce pays natal, l'Afrique. L'Afrique n'est qu'un cimetière pour les Africains. Sina wagi ḥedd aḥnu fell-ak. Mi ara tesɛuḍ lǧens am wagi. يستعملونه في التجسس. وهذا بحث أنا رأيته، يجيبوا واحدة في أمريكا، تجيبها CIA لهذا المركز، تتميز بالجلاء البصري. Mi ara tesleḍ i buyehyuf am wagi, d abuyehyuf wagi, d abuyehyuf, d abuyehyuf. Ara k-yeqqar, Merruk, Txeddem l'espionnage s lǧen. A ddin n Ṛebbi, ad tɛiceḍ d wigi. Tebɣiḍ ad tɛiceḍ akkagi? ركزي على الولايات المتحدة، القصة هذه. ركزي. Mais c'est pas possible. Lmerruk txeddem l'espionnage s lǧen. S lǧen, s lǧen. A ddin n Ṛebbi, ad teččeḍ ṣṣebbaḍ. S lǧen. Mais c'est pas vrai, ça. Ad tɛiceḍ d wigi? Ad tqebreḍ tamɛict-nni n wigi? Yerna deg plateau n télévision, sidi ad yettberriḥ, ad yettqam, ta costume, ta cravate, ad d-iqqar des mots comme ça. Acḥal akka n marche arrière ara ken-rren wigi? Nniɣ-awen-id, nniɣ-awen-id, chaque année txeddmem waḥed 40 kilomètres n marche arrière ar deffir. Ur tettavansim ara, tleḥḥum ar deffir. C'est des kilomètres, des kilomètres, chaque année tettleḥḥum ar deffir. Melmi ad tqeḍɛem leǧnas kunwi? I tqeblen wigi? Dayen, yekfa lfilm. Tanemmirt.